Sekarang gua tanya, lu pada punya pantun apa kagak? Punya. Punya. Coba main Lu pantun lu. Buat siapa? Kamelani. Mana Kamelani? Itu. Abang. Abang, abang. Bukan kakak. Sembarangan. Bang Melani. Ayo, kamu namanya siapa dong? Siapa namanya? Dong? Rizky Firmansyah. Siapa? Rizky Firmansyah. Sapa dulu keluarga lo sekampung semua lagi nonton. Coba sapa dulu, sapa, sapa, sapa. Eh penonton. Yo. Anak sapi di depan konter. Cakep. Lu, ngapain lu manggil-manggil gua? Stop, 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 Bang. Lu ngapain Bang rame-rame datang kemari? Bang, lu nggak tahu Bang, sekarang lagi ada acara DMD juara Bang. Oh, begono. Ya udah lu tunjukin dulu dah mainan yang lu punya. Bang, lu mau ngeliat mainan gua apa ngajakin berantem? Bang, asal lu tahu ya Bang ya, kalau lu lewat sini ya, lu harus berantem dulu sama gua. Hoi penonton, Oi, durian jatuh di batu nisan. Cakep. Mau diambil rasanya serem. Cakep. Lu anak kemarin masih ingusan. Kan lu gua sambil merem. Buset gua dikata anak ingusan. Eh penonton. Oi, Naik kereta naik ke gerbong. Cakep. Pergi ke Cikini jemput perawan. Cakep. Eh bang saya berkata bukannya sombong. Sampai detik ini belum ada lawan. Bang Padri. Buset, ini doang bang. Mana lawan gua? Wow! Tepuk tangan dong untuk pencak silat cilik. Eh, lu jangan pada belagu lu. Petantang petenteng pada main golong kecil-kecil nih ya. Pokoknya tenang aja nih. Malam ini di DMD Juara Anwar udah nyiapin jagoan-jagoan yang buat nantang kalian. Berani nggak? Lu berani nggak lu? Berani. Berani ya? Berani. Nih, kita lihat nih ya. Yang pertama nih, Anwar punya Bang Beben. Siap-siap lu lawan nih. Namanya aja udah serem banget. Mana Bang Beben? Hordingnya dulu yang keluar. Malu kali dia, War. Masa malu? Kagak lah Bang. Anwar kenapa ngaduin ke orang? Anwar, Bang Beben. Bang. Bang buruan keluar Bang, gua takut Bang. Lagi pakai bedak kali, War. Tuh, tuh, lihat. Dia udah pada megang. Waduh. Di. Bang Beben. Kecil-kecil udah main golok bang. Lawan mereka bang, banyak bener. Kecil-kecil main apa lo? Lawan bang. Main apa gua tanya? Main apa? Golok. Wah gua takut kalau gitu. Ini. Lawan. Kok takut? Hei gua tanya, lu punya pantun gak? Punya? Lu tahan ya. Lu boleh banyak, gua punya teman lebih banyak lagi. Ada lagi? Nih, gua panggil jagoan gua yang kedua. Bang Melki. Gila ini mah gahar banget ini. Oh, badannya maco lu. Ada petani minumnya teh skuter. Cakep. Emang Abang Melani yang paling ganteng. Ayo. Endes boy. Pak, Copot. Ini baru yang kedua. Ada lagi, Bang? Gua panggil nih Ada yang lagi. ketiga. Panggil Ada aja, Bang. lagi. Bang yang ketiga, Bang. SMS siapa, Bang? Abang-abang jalannya rapat amat. Kalau ini mah bukan Bang SMS Bang. Apa ya? Saya kenal sama dia. Siapa ya? Tuh jatuh tuh. Udah dia emang ribet banget kumis lu. Enggak, kumisnya jatuh ke sini, Mam. Jatuh ke sini terus geli sendiri gue. Namanya juga masih gadis. Hei, Gadis. berenang-berenangnya lo sama gue. Berani-beraninya. Berani-beraninya. Gue jagoannya ada di kampung ini, kenapa lo? Siapa nama lo? Bang SMS siapa bang? Lu jagoan? Iya. Gue gak percaya lu jagoan. Gua Bang Beben, Bang Melki. Bang SMS siapa Bang? Siapa ini bang? Pesannya pakai sayang sayang. Ya Allah bocah, mak cariin tadi di lapangan. Lu kagak ada. Udah malam, dari tadi emak sampai nangis. Lu kan abang. Pulang nak, pulang. Dia lagi masuk TV. Tadi pas lu baru keluar lu tau gak dia ngomong apa sama temannya? Apa? Weh, itu ada ondel daerah kita kan ya? Bukan. Itu bukan. Emangnya apa? Mohon maaf lu jangan ngomong dulu. Nah, Kita mundur. Cie, sepantaran cie. Ya. Iya bener lu. Bener. Oh lu bahagia ya? Oh lu senang? Lu bahagia? Happy. Makasih. Lu berani? Ya, Ini titisan gue. Titisan. mana nih? Nih. Tadi mukanya mana sih? Itu Nih, depan mana sih mukanya? Hah? Mana sih mukanya nih? Oh, apa? Ini mukanya. Mukanya yang itu bang. Mukanya Sekarang, itu. sekarang gua tanya, lu pada punya pantun apa kagak? Punya. Punya. Coba main Lu pantun buat siapa? Kamelani. Mana Kamelani? Itu. Abang. Abang. Bukan kakak. Sembarangan. Bang Melani. Ayo, kamu namanya siapa dong? Siapa namanya? dong? Rizky Firmansyah. Siapa? Rizky Firmansyah. Sapa dulu keluarga lo sekampung semua lagi nonton. Coba sapa dulu, sapa. Penonton. Hei. Anak sapi di depan konter. Cakep. Lu, ngapain lu manggil-manggil gua? Dia bilang anak sapi, lu kan anak sapi. Lu mah bandot Sorry ya, Tom. sapi. Anak sapi di depan konter. Cakep. Belah kelapa jadiin tumis. Cakep. Lah ilah ini kopi pahit bener. Kirain ngeliat Pomelani jadi manis. Aduh. Hehe. Mana? Dari mana? Kalau lu ngomong Tasya Rosmala, gua percaya. Enggak. Tong, lu tinggal di mana? Pondok Labu. Pondok Labu. Rumah lo sekarang bertingkat apa enggak? Kagak. Bilang sama mak lo, mulai malam hari ini gua tingkatin, gua bangun rumah lo. Tenang, Tong. Lu ada punya mobil nggak? Boro-boro, Enggak. Mel. Boro-boro, Mel, lu mau bangun rumah orang. Emang apa, Bang? Honor kurang gope aja nggak mau dateng lu. Mulutnya jahat banget, astaga. Iya tapi bener gue gitu. Gue kalau kurang gope aja nggak berangkat gue. Enggak. Lu gini, seberapa gregetnya kamu? Iya. Kemarin, Oh. rumah lu gue tinggiin, lu nyong ngusir. Apaan sih? Krik krik. Krik krik. Krik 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 krik. Krik, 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 krik. nyampe. Eh.